Labian pagkahandal ngunyan kan su veterinarian kan Albay Park and Wildlife na si Dr. Franz Colambo. Huli kaya kan paburo bagong panahon, nagkakaigwanan nin helang ang nagkaperang hayop sa su. Pinakaapektado sigun sa eksperto ang mga reptiles, siring kan baho o pagong, buwaya asin halas. Paliwanag ni Dr. Colambo, cold-blooded ang mga ini kaya nakadepende ng gad sa panahon ng temperatura kan sa indang hawak. Asin huli kan paburo bagong klima, nagbabagsak ang immune system kan mga ini. Para makaiwas kami sa sa mga mortality sa desin na magkahilang, especially sa snakes. So sa ngunyan ang tubig ninda pig hahaluan mi ning hot water para maging warm, para duman sinda magbabad and to keep their body temperature to warm. Sigun sa datos kan Albay Park and Wildlife, 9 na manok, 4 na halas, asin 3 karnero o tupa, ang kumpirmadong nahilingan ni nagkapirang sintomas nin respiratory illness. Paglilinaw sa nakang eksperto, daima nakakaulakit ang helang nin mga nasambit na hayop sa mga tawo. Alagad doble espuerso pa man liwat sinda, ngani dai na magdakol pa ang hayop na may helang. Apwera sa pagmonitor sa mga hayop, bastanti man ang bulong asin bitamina kan mga ini. Pigmo-monitor sa nangunyan ang pasilidad, ang salud kan mga species nin ukay, huli ta close related subot ini sa mga tawo, kaya may posibilidad na makaulakit sa tawo, eng kaso magkahelang ang mga ini. Di maintain mi na everyday tawan sindang mga multivitamins. Pwedeng orally or pwedeng injectable. Depende sa animals. Pagdakulon sinda, pigtatawan mi na lang oral vitamins, sinahalo mi sa food or sa water. Pero pag si mga masailan, like pag naparong kay aninda, buo na nindang may vitamins ito, pig-inject mi na lang ang vitamins. And then, sa ngunyan, dahil nga ni perming malipot, pigdodoble mi so amount sa food. Mientras tanto, padikit-dikit pa man sana nagbibisita ngunyan sa Albay Park and Wildlife na posibleng resulta man kan paburo bagong panahon. Patanid asin pagiramdom sana ni Dr. Colambo sa publiko, i-monitor asin bantayan ang kamugtakan kan mga atamang hayop urog na ngunyan na nasa transition period nan panahon, ngani dainan mga ini magkahelang. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.